On a chacun des grandes spécialités dans l'humour, et moi, mon grand truc, c'est que je fais des bruitages. Donnez-moi un titre de film, ce que vous voulez, et je vais tenter d'improviser une entrée avec ça. Donnez-moi un titre de film. Scary Movie, et Les Dents de la Mer, on va mixer les deux, comme ça il n'y a pas de jaloux, alors attends. Oui, alors? Je te vois, Clarisse. Dégage-toi, prenez gag. Oh mon Dieu! Où êtes-vous? Je vais te tuer. Oh mon Dieu, mais vous êtes... J'y vais, ce soir au moment, putain. Et Les Dents de la Mer, vous ne parlez. Venez les gars, on va pêcher. Ouais, trop cool, Bobby. Ouais, Michael. Ne dépassez pas les valises! Ouais, ta gueule. Oh, je crois que je vais me baigner! Oh ouais. C'est un chien des mers. Oh.